warahmatullahi wabarakatuh. Ha, jadi sanak, kini ko ambo baburu subuah sanak. Ha, di kampus sanak. Ha, kini ko lai sadang elok ujan ko mah. Ha, ko lai kasero beko ah. Ha. Ari si kalam sanak. Ko tono moe ko sanak. Ha, hello anjiang. Di sanak, ko. Ko lah manunggu pacaran sanak. Ko lah manunggu. Wak tibo lah ribo, bantuan tu ya, ado mulai. Ha. Urang sibuk dek corona, nak mati lah corona, awak pai buru jaleh tu. Ha. Lamak suaro anjiang bawah, ha. Kamari ah, kamari, Yang. Ka bawah ko duo. Ka bawah lah, eh. Taruih ka bawah tu, ah. Ha. Tuh. Aku, yo, yo, yo. Tuh, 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 tuh. Buka, Glenn, buka, Glenn. Buka, Glenn. Kamari, kamari, kamari. Yo. Di bawah tu, di bawah tu. Di bawah itu caliak nak. Kunyuah. Ni taruih anjiang, Yong. Ilang ajaran, eh. Dia lah. Oh iyolah, ilang ajaran ni sanak. Padahal lah malinteh lah sobok di siko ko. Maklum urang dek saketek sanak. Ring. Suruah anjiang baliak jalan ko ah. Tuah. Kayang. Tuah, tuah. Tuah. Inteh ko ya. Tingga jauah tingga, eh. Pek. Namuah, Pek. Agak mungkin, eh. Lamak suaro anjiang. Ko, yo, yo. Bia nah simak lo. Hah? Geser nah sinan agak landai ya. Jarek dah. Lik ka bawah, Lik. Ondeh, lamak e lai. Ni lamak suaro anjiang. Naik bunyi, tunggu lu, tunggu lu, tunggu lu, nyo ka kalua dari. Tunggu lu. Tu, tu. Babi. Itu naik sebenarnya. Tu bawah tu urang kaja lah. Ko kaja lah siko ah. Tuah, tuah. Berang lah. Kak. Ni berang di urang apa? Indak. Kan? Goyang, ah. Baliak di kandang kok, Glenn.